北から九州まで約1000キロ、阿蘇の火口を見る遊覧ヘリに乗りたくて、宿も決めずに家を飛び出した。1泊4日で行くちょっとだけ無謀な旅が始まる。九州は初めてなので楽しみしかない。と思ったら予報にない雨。夜の9時に家を出てからひたすら高速を走り続け、朝を迎える。10月といえど山間部を抜ける夜の中国自動車道は5度を下回り、冬用のジャケットを羽織っていても寒さを感じた。広島も山口も初めてだったが、高速で駆け抜けるだけとなってしまったので、いずれまたゆっくり来ようと思う。間もなく初の九州上陸である。Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here
事前に調べた時は 2,3 時間待ちも普通にあるらしいが、タイミングが良かったのか30分も待たずに乗れることになった。いよいよ登場である。この機体、室内がだいぶ狭い。ちなみに人生初フライトである。米塚は上空から見てもやはりキュートだ。ただただ圧倒されるこの景色。語彙力は地上に置いてきてしまった。ほんの数分のフライトだが、とても満足度の高い体験となった。さて、無事にヘリに乗れて一安心だが、この後の予定は一切未定である。この先は気の向くまま、赴くままに行こうと思う。Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside.